Sambuddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Yamahaṃ svākkhātaṃ bhagavatā dhammaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ supaṭipannaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ saddevamanussappaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi atthikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko abhipūjayāmi. Tammahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Tammahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tammahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesakkhantato, vandāmi buddhaṃ arahaṃ ādarena taṃ. Dhammo paṭiṭṭhito viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhedabhinnako, lokuttaro yo ca tattha sadīpano, vandāmi dhammaṃ arahaṃ ādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lolapahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ arahaṃ ādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhasaṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sabbaṭṭhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā devaṃ janāma, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ, rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā, sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇā mahājātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi. Dukkhotiṇṇā dukkhaparetā appeva nāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhā akarasmā anākāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma. Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso bhiṇhāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhava Niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhantu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ, mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pisakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pettaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti dvattiṃ sahassaṃ. Ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ khayattena niccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ khayattena sukhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā asārakatena sāraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Ānanda ānāpanāsati. Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ abbhujitvā ujukāya Yaṃ paṇidhāya parimuttaṃ jātiṃ upaṭṭhapetvā so jāto vā ajjhajjati, jāto pacchajjati, ṭhitaṃ vā ajjhajjanto ṭhitaṃ ajjhajjāmīti pajānāti, ṭhitaṃ vā pacchajjanto ṭhitaṃ pacchajjāmīti pajānāti, rassaṃ vā ajjhajjanto rassaṃ ajjhajjāmīti pajānāti, rassaṃ vā pacchajjanto rassaṃ pacchajjāmīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedī ajjhajjissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī pacchajjissāmīti sikkhati, asambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ ajjhajjissāmīti sikkhati, pasambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ pacchajjissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī ajjhajjissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī ajjhajjissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī ajjhajjissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī pacchajjissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī ajjhajjissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī pacchajjissāmīti sikkhati, pasambhayaṃ cittasaṅkhāraṃ ajjhajjissāmīti sikkhati, pasambhayaṃ cittasaṅkhāraṃ pacchajjissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedī ajjhajjissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedī pacchajjissāmīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ ajjhajjissāmīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ pacchajjissāmīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ ajjhajjissāmīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ pacchajjissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ ajjhajjissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ pacchajjissāmīti sikkhati, aniccānupassī ajjhajjissāmīti sikkhati, aniccānupassī pacchajjissāmīti sikkhati, virāgānupassī ajjhajjissāmīti sikkhati, virāgānupassī pacchajjissāmīti sikkhati, nirodhānupassī ajjhajjissāmīti sikkhati, nirodhānupassī pacchajjissāmīti sikkhati, paṭinissagānupassī ajjhajjissāmīti sikkhati, paṭinissagānupassī pacchajjissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā ānanda ānāpānasati. Sati mettā ca asubhaṃ maraṇassati. Itimā dhātu ārakkhā bhikkhū bhāveyya sīlavā anantavihāraguṇaṃ guṇato nussaraṃ muni bhāveyya buddhimā bhikkhu buddhānussatimatthito savāhane giriseso eko sabbe nikkāmiya āvuso suddhasantāno pūjānañca sakkāramo sabbakāragate dhamme tatte dhammaddhayaṃ muni sabbakālena pūjitvā eko sabbaññutaṃ gato vipassanābhi vijjāhi sīlādicāraṇehi ca susamitehi sampanno gaganābhīhi nāyako samāgato sabbadhanaṃ amoghavajjano ca sotthi vitassāpi lokassa yathā niravasesato anekehi guṇokehi sabbasantuttamo aho anekehi upāyehi nānāttametamehi ca eko sabbasā lokassa sabba attānusāsako bhāgāya issarā ariyātīnaṃ guṇānaṃ paramo nidhi paññā yathā sabbadhammesu karuṇā sabbasattusu attadānaṃ paradānaṃ sādhikā guṇahetukā dāyāya pāramī citvā paññāya dānamuttari uttari sabbadhammesu dāyā yaññiddha uttari bhismākāno piṭṭhāvāsā dupādayo acintayyo asaraṇāya yaññiddhaṃ manāye katavakkhati buddhānussatibhāvanā anuppamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakāmakkhāpasitvā kāmato mettaṃ sabbasattesu bhāvaye sukhī bhavāya niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya hitāya me sukhī hontu majjhattā saha verino. Imaṃ me dhammadesaṃ me sadā hontu sukhī sadā tato parañca dasesu cakkavāḷesu santuno samantā cakkavāḷesu sattānaṃ tesu pāṇino sukhino puggalā muttā attabhāvagatā siyuṃ tathā iti bhummā devā ariyā nariyāpi ca devā narā apāyatā dasā disā sucati mettānussatibhāvanā aviññāṇasubharimaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhato passaṃ asubhaṃ bhāvaye yadi vaṇṇasantānakhandhe asayo kālakato tathā paṭikūlāni kāye me guṇappaṭikaviṃ soḷasa paṭikamāpi guṇappaṭikuccaṃ kāyaṃ niṭṭhitaṃ aṭṭharohi asuciṃ saṃsarāhi me guṇappeṭikaṃ kiṃ me kiṃhiva kāyo yaṃ asuciṃ nissamuttito anto asucisampanno guṇavaccaṃ kuṭe viya asucisantaṭe niccaṃ yathā mettakatthālikā nānābhimiva kolāvaso baddhachandanikā viya khandhabhūto rogabhūto vaṇṇabhūto samudayo adeṭṭhito diṭṭhibhūto paggiṇaṃ guṇamuppamoti asubhānussatibhāvanā pavattati pātuyā yathā yuttam tatiyā kāyaṃ parūpamāya sabbasā bhāvaye maraṇassati mahāsampatti sampattā yathā sattā matā idha tathā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama essati uppādiyā sahevedaṃ maraṇaṃ āgañchaṃ sattā maraṇatthāya okāsaṃ vata kho viya essati issakaṃ anivattataṃ sattakaṃ samanussakaṃ jīvitaṃ udayāya atthaṃ suriyo viya dhāvati vijjula pupula ussavaṃ jararajjhiparikkhāyaṃ kaṭattho variputtassa sabbatthapi avariyo suññasandhānapuññīti buddhibhūte jinadvayaṃ kateti maraṇaṃ khippaṃ kātumatissake katapaññāñāṇañca vedanañca pahīnankarupaddavā maraṇo yaṃ bhavissāmi maramano anugaṇhanti maraṇānussatibhāvanā bhāvetvā caturārakkhaṃ āvajjeyya anantaraṃ mahāsaṃvegavatthūni aṭṭha atītaviriyo cāti jarābyādhi cuti apāyaṃ atītā appattakkavata dukkhaṃ idāni āhāragavesi dukkhaṃ saṃvegavatthūni imāni aṭṭha patto ca sayampi ceva imaṃ vichiyo asevate saddhammattha etadhirāsi pabbottiso ti vipulā aṭṭhaparivaṭṭo tetaṃ sukhaṃ munivaravacanaṃ sukhena ti namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakalo dukkhato gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ. Sattā sadā hontu sukhī averā kāyo cirañño sakkāro dukkanto gacchanti sabbe maraṇaṃ. Ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ. Sattā sadā hontu sukhī averā kāyo cirañño sakkāro dukkanto gacchanti sabbe maraṇaṃ. Ahañca itimā caturārakkha niṭṭhitā. Dānagāthā. Buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocano saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṇānīyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānānābalasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkhako surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito. Tiyāpañjarapākārasaṇṭhitā niṭṭhitā. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjācaraṇajātā sabbalokācariyānañjātā sabbalokādhipatiyānañjātā etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdaṃ horo horo svāhāya. Uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vādanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā, tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ tittikaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇañceva sabbabhayāni vinassantu. Ekadvitīti catupañcasattādikaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu, jīvitadānaṃ dadantu te, jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ, jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ, sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā dāneyya kalyāṇaṃ miccheyya samparāyanaṃ, puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati, dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu, nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ, evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā, tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhissavijayo niṭṭhito. Sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Devamanikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasutte ca āgū maṅgalasuttake samācite rāhulo vate dhammacakke parabhave devatā samitiṃ tathā appamāya anāpatadhammā abhisamāyuṃ cittagāhatato asaṅkhayoti. Bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kiñcipi vo bhaṇemo puññe satupadakaraṃ apāpaṃ dhammūpadesaṃ anukārakānaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmethu sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya bhūtesu pālahaṃ katapaṭikāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ pañcūpakāraṃ abhikaṅkhamānā te kho manussā tanukānubhāvā bhūtā visesena mahiddhikā ca adissamānā manussehi ñātā tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yathā bhummimajjharājā mahāsale uṇhe suriyasantāpe jale udakaṅkhi yathā tato kaṅkā ca kiñcā ca kaṅkā kulālasenakā kayanti divārattiṃ majjhe upanisīti ya evaṃ citte sahatassa saha ñātibhi diṭṭhito khīṇa dukkho upāyena yadi dukkhā pamuccayaṃ vicetayitvā dhammataṃ saccaṃ atha savāsayaṃ sace tatvā pamuccesiṃ ñātīnaṃ taṃ atikkāya anusaritvā sataṃ dhammaṃ paramatthaṃ vicintayyaṃ ākāse saccakiriyaṃ yaṃ loke duvasatthakaṃ yato carāmi attānaṃ yato paṭosāmi viññunaṃ na vijānāmi sañciccaṃ ekapaccaṃ nihesikā etena saccavajjena pajjunno abhivassatu abhiṭhānāya pajjuṇṇanītiṃ kakasāna sayathākaṃ sukhāya rasehi majjhe sokā pamuccaya sahagatā saccavajje pajjunno abhivajjeyya kālamīnañca pūretvā janena abhivassatha evarūpaṃ saccavajjena katvā viriyamuttamaṃ vajjapesiṃ mahāmeghaṃ saccatejapālito saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Paramā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā pākārajjhattidā harindriyā arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhī ṭhitā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Rogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto yathā dīpo ca nibbuto. Arahato bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavā matthaluṅgaṃ varaṃ yathātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷāgiriṃ sabbapūjitaṃ.